tra da lâret d'an arvesterien. Ma chañs peus ket digaset ganeoc'h just oa viv brein ba ho kodillig e chete ganemp da war al leurenn pa 'maomp c'hoariet, ma 'maomp c'hoariet val. Met bepred on kontant-tre da zont da gerent evit ar bevar gwech deus renk. Ha da gontañ ket deoc'h deus ar gwechoù all ec'h on chomet on bet c'hoazh amañ a-raok da vare Shakespeare ha me oar piv ma dour. Met eo kompliket memestra, bepred souetañ an abardaevezh laouen ha chañs vat d'ar brezhoneg. Met peus ket echu da rank war al leur, chak a rank kalz, neuze bremañ n'an ket d'hor ret eus ket renk da re all d'or. Kenavo distu. Merci bras, Marie. A vo en neventi. An aotrou maer a deuio war blas an kreiz-kêr evit inoguriñ ur blakenn. En enor d'un den brudet ma zo, savant ha speredek, ganet amañ er barroz, ha marvat er barroz ivez, war-lerc'h ur vuhez pinvidik ha birvidik. Hag un tamm debauch a ivez, Ma, sell àr ma desin drol. Efed a ra, vad a ra dit. Piv, ar ma desin? Tre-tommet ma ra dit ket zo, nann. Efed kalz nevez c'hoazh. Ret vo dit mont evel an adarre.